troppo facile è diventato con ste donne troppo facile la rumena me l'hanno presentata l'ho fissata ha mollato dubbio mollato sbragato sei giorni chiusi in albergo roba che mi è andata via pure la tinta vabbè ragazzi ho capito mi incomodo io il guaglio è che con ste americane non ti diverti nemmeno coi preamboli basta dire subito quello che vuoi e tac do you want to kiss me è il